Хуссар Ирыстоны цӕуы фӕсивӕдон форум. Йӕ архайджытӕ уал бабӕрӕг кодтой республикӕйы Национ музей. Сӕ хиирхӕфсӕн пълан тынг хъӕздыг у. Уазджытӕ фендзысты Хуссар Иры аивдӕр бынӕттӕ, фембӕлдзысты республикӕйӕн кад чи кӕны, уыцы адӕмимӕ. Сӕрмагонд балц сын форум амидингӕнджытӕ сарӕзтой Знауыры районмӕ. Форумы архайджытӕ цы федтой, цы базыдтой ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд Хуссар Ирыстоны, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Национ музейы кусджытӕ сӕхиуыл нӕ бацауӕрстой, цӕмӕй уазджытӕ Хуссар Ирыстоны ивгъуыды ӕмӕ абонимӕ бӕстонӕй базонгӕ уой. Алы экспонатӕн дӕр дзы ис йӕхи истори ӕмӕ баст у фыдӕлтыккон цардывӕтк ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Зӕгъӕм, музейы бахизӕны фенӕн ис Тугъанты Махарбеджы конд нывтӕ, раст сӕ цыма ирон цард ахъардта, афтӕ сты иууылдӕр. Уазджыты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдысты, дисы сӕ бафтыдтой нӕ адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ лӕмбынӕгӕй хъуыстой дзурӕджы ныхӕстӕм. Андрей Джоджуа Хуссар Ирыстонмӕ ссыд Абхазийӕ. Цыма йӕ хӕдзарӕй никуыдӕм ацыд, афтӕ йӕм кӕсы. Такое гостеприимство и Нӕ фысымтӕ тынг уазӕгуарзон сты, тынг хорз сарӕзтой ацы форум. Тынг бузныг сӕ фестӕм. Ныртӕккӕ зӕгъӕм стӕм национ музейы. Рӕсугъдгӕ истори ӕмӕ ӕгъдӕуттӕй уыйас дисы нӕ бацыдтӕн, мӕхӕдӕг Абхазийы цӕрӕг кӕй дӕн, ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй. Дис ӕндӕр хъуыддӕгтыл фӕкодтон. Кӕрӕдзимӕ афтӕ хӕстӕг сты нӕ адӕмтӕ ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Дӕрддзӕг не хсӕн бирӕ ис, фӕлӕ нӕ зӕрдӕтӕ та фӕрсӕй-фӕрстӕм. Не гъдӕуттӕ дӕр уымӕн ӕмхуызон сты. Ӕнӕмӕнгӕй мӕ уырны, фидӕны дӕр афтӕ кӕй уыдзӕн ӕмӕ не нгомдзинад бонӕй-бонмӕ фидардӕр кӕй кӕндзӕн. Уый фӕстӕ уазджытӕ араст сты Знауыры нывтӕм кӕсынмӕ. Уацары сӕ райстой. Уӕлдай тынг кадджын сӕ цӕсты уыдысты Мады Майрӕмы аргъуан ӕмӕ Дзагъинайы мӕсгуытӕ. Приехала из Приднестровья. Ӕз дӕн Приднестровьейы цӕрӕг. Ахӕм рӕсугъд бынӕттӕ никуыма федтон. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Уӕдӕ адӕм та хицӕн ныхасы аккаг сты. Ӕз ахӕм ӕргом зӕрдӕты хицӕуттыл никуыма сӕмбӕлдтӕн. Исты бахъӕуӕд уазӕджы, ӕмӕ дын ӕй зӕххы бынӕй дӕр сласдзысты. Ӕхсызгон нын у, ардӕм кӕй сӕмбӕлдыстӕм, уый. Нӕ зӕрдӕйы цас рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ аласдзыстӕм, уый куы зониккат, алкӕмӕн дӕр ӕй радзурдзыстӕм. Донецкӕй чи ссыд, уыдон ӕнкъарӕнтӕ дӕр ахӕмтӕ. Конечно, природа шикарна. Ӕнӕмӕнг ӕрдз, ӕмбал ын нӕй, адӕм та бынтон диссаг. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ ацы алӕмӕты дуне сабыр куыд уа. Хӕстӕн дзы йӕ кой дӕр мауал уӕд. Махӕй хуыздӕр ма чи хъуамӕ ӕмбара уый. Фӕнды мӕ, йӕ къабаз йӕхион хӕсты кӕмӕн фӕмард, уыдонӕн тӕфӕрфӕс ракӕнын. Макуал фенӕд ахӕм зындзинад, уӕ республикӕ та фидар уӕд. Форумы архайджытӕм ма ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг программӕ. Уыдзысты ма куыд официалон, афтӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлтты. Уӕдӕ сын фысымтӕ цӕттӕ кӕнынц культурон равдыст дӕр. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.